Villmools Merci, Här President. Och mir als ADR-Fraktioun droen dës Motioun natierlech mat. Mir stëmmen dat mat. Mir hunn u sech keng aner Wiel. Ech mengen, de stramme Wuesstum, esou wéi mer en hunn, zwéngt eis jo, zwéngt eis jo ze investéieren. A mir hunn an där Hinsicht keng, keng aner Wiel. An dat sinn dann eben och, kënne mer soen, d'Nofolgekäschte vum stramme Wuesstem. Ech wëll en Akzent drop leeën, datt bei allem wat mer bauen, bei allem wat mer investéieren, datt mer awer och, datt mer och kucken, datt mer d'Kulturlandschaft zu Lëtzebuerg erhalen. Ech wëll ee Beispill ginn, Bei der Ettelbrécker Gare, déi jo elo komplett nei gemaach gëtt, do gëtt dann, soll en Deel vun der Fassad erhale ginn bäi deem neie Gebai. Mee ech mengen, datt mer bäi allem wat mer bauen awer kucke sollen, datt mer dat Land, wéi mer et kannt hunn, mat senger eebe Kulturlandschaft, dass mer dat net verléieren. Ech begréissen och, dass mer wichteg Projeten a wichteg Projeten am Norden investéieren. Ech begréissen, dass beim Ausbau vun de Vëlosweeër endlech Neel mat Kapp, endlech Neel mat Käpp gemaach ginn. An ech wollt och en Akzent leeën op den Ausbau vun der Gare zu Ëlwen. Och dat begréisse mir ausdrécklech. An och, dass mer do fir Persoune mat ageschränkter Mobilitéit d'Méiglechkeet eebe schafen, dass déi Persounen eebe kënnen also integréiert ginn an d'Mobilitéitskonzept. Ech wëll awer e klenge Bémol och setzen. Nämlech wat aner Garen ugeet zu Klierf, an ech wunne jo zu Klierf an ech huelen do relativ dacks den Zuch, an ech hu selwer mat mengen mat mengen eegenen Ae gesinn, dass wenn zu Klierf eng Persoun mat engem Rollstull op den op déi aner Säit wëll kommen, da muss se hoffen, dass puer Läit do sinn mat staarke Muskele, well da mussen déi déi Persoun nämlech rof droen a rëm rop droen, dat hunn ech selwer gesinn, well eebe kee Lift, well eebe keng Struktur do ass fir eng Persoun mat ageschränkter Mobilitéit. Dat heescht, mir hate lo och a Rieden héieren, dass dat ganz begréissenswäert ass, dass dat onbedéngt soll kommen, mee ech mengen, do sinn nach ganz vill Garen, wou dat eeben nach net de Fall ass. An ech verweisen do och op eng parlamentaresch Fro vu mengem Virgänger Jeff Engelen, deen emol d'Fro opgeworf hutt, wéini mer op de Wee hënner ginn, dass mer e Gesamtkonzept fir d'Land maachen, dass all d'Garen och behënnertegerecht ausgebaut ginn, sou dass fir jiddwereen, deen eben op déi Méiglechkeet wëll zréckgräifen, och kann zréckgräifen. Well et kann net sinn, dass eng Persoun dann zu Ëlwen eben d'Chance huet, dass se mat engem Rollstull kann un der Mobilitéit deelhuelen. An zu Klierf si mer an enger Situatioun, wou schlëmmstefalls, well net e puer kräfteg Läit do sinn, déi Persoun guer net an den Zuch soll klammen. Ech denken, do sinn nach substantiell Efforten néideg. Dat gesot, ginn ech d'Zoustëmmung zu dëser Motioun an ech soen Iech Merci.